Pertama, ana' kaulâ bân sampèyan, terutama kaulâ bân sampèyan selaku eppa' bân embu', mon terro ta' calaka'a, palebur abhâktè ka orèng seppo, kong-langkong orèng seppo binè'. Arèya, binè'an. Nèka jimat kabbhi nèka. Nèka bâgiyân mat-jimat. Jhâ' nyarèyan jimat kalowar-lowar. Nèka pon jimat nè. Anapa kaulâ bân sampèyan nèka ma' ta' ollè nyèngghâ dhâri orèng seppo? Nyèngghâ dhâ' remma jhâ' rèng abâ' dhâghing dhâri rèng seppo. Betul? Kaulâ nèka nyèngghâ dhâ' remma, buru dhâ' emma dhâri rèng seppo. Jhâ' ta' bisa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sè hadir panèka para rabu, pajhât sè pas bâdâ, sè pas jhâjâ, sè pas ghâghâ, sè pas hebat, mon ta' ollè barokana rèng seppo ka kamma. Betul? Nah, mangkèn anak-anak kita itu yang hadir di sini, kemudian belajar di rumah tahfidz ka'dinto para rabu, itu harapannya akan menjadi orang baik. Maka kaulâ bân sampèyan mangkèn aghâbây sèttong tapa, aghâbây sèttong tarakat, ana'na malè bhâghus. Kadhi ponapa? Kaulâ bân sampèyan selaku rèng seppo, sènga' jhâ' ngal-bângal ka rèng seppona.